Европалық парламент депутаттары Қазақстандағы кезектен тыс сайлау жайлы пікірлерін білдіруде. Елбасы қолға алған реформаларды әрі қарай жалғастыру үшін дәл осы кезең жаңадан президент тағайындауға ыңғайлы дейді олар. Тақырыпқа қатысты біздің арна тілшісіне Орталық Азия елдері бойынша Европарламент делегациясының басшысы сұхбат берді. Чем быстрее решить этот вопрос, чем... Бұл мәселені неғырлым тезірек шешіп, халқа сайлау мүмкіндігін бергені дұрыс болған. Халықтың сенім артып, өз президенттің сайлау алуы аймақтағы инвестициялық климатты сақтап, халықаралық қауымдастық алдында шетелдік әріптестерімен байланысты сақтауға мүмкіндік береді. Президент болып кім тағайындалса да, Қазақстандағы жақсы бастамаларды әрі қарай жалғастырып, аймақтағы бейбітшілік пен келісімді сақтай алуы маңызды. Себебі Еуропалық одақ үшін Қазақстан сенімді әріптес. Сондықтан даму бағытынан таймауын тілейміз.